Mă kamra đuaĭ ayŏng ta anai. Lŏm kơkuh abih bang ayŏng adơi met wa khua mơduôn, tơ ayŏng adơi kơmơi sui mơ̆ pơpă. Anai kâo čang mŭk tơña ayŏng Thanh. Hiam drơi jăn suaih pral mơ̆ ayŏng? Yơh, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, hiam drơi jăn suaih pral. Tơlơi pơthâo ră anai mơ̆ng lŏn čar Thái Lan. Anai lơ 26, blan 7, lơ thun 2025. Tơlơi ta ƀuh yơh, kơ tơlơi rŭng răng, tơlơi lŏn ala, tơlơi. Kâo ƀuh tui arăng anŭn, anŏ Campuchia hăng lŏn ala Thái anŭn kơ ta ƀuh wơ̆t anai yơh Thái Campuchia kơ ayŏng adơi mơ̆ lah. Tơlơi arăng čŭt sô Yuan klin anai tơlơi ngă yơh čŭ mrĕ đưm đă ră hlâo dih anŭn ñu lĕ, anŏ lĕ, kơpiao dih ƀơ̆ng čruh, ƀơ̆ng sah tơkê, ƀơ̆ng sah tơkê čang čruh anai tơlơi anai Yuan đôč čŭt sô, ƀu djơ̆ kơ hơi ôh. Gơ̆ thâo mơ̆ kơ ayŏng adơi, samơ̆ tui hăng ta anŭn kâo ƀuh anai ayŏng, kâo čang kơ ñai mŭk ayŏng. Arăng mơ̆ kơ rŏh, anŭn arăng dŏ pơm em anai, mơ̆ arăng dŏ pơlĕ mơ̆. Pơ đơ kơ ta lŏn ala ta ƀeo abih Yuan mă mơ̆n anŭn tơm Yuan lĕ ta tuyên truyền chống đối nhà nước, phá rối an ninh. Anai ayŏng mơ̆n ayŏng ƀuh, dua tlâo tơ̆ng anai mơ̆ tơdah lĕ tơlơi rŭng truh anŭn. Arăng truh mơ̆ Việt Nam tơ ƀuh ayŏng ƀuh ayŏng mơ̆n, ayŏng blang brơi kơ ƀôn sang ta. Wơ̆t kơ tơlơi ƀơ̆ng huă yơh, tơlơi kơnăp ñai yơh kơ tơlơi ƀôn sang ta. Anai kâo ƀuh ayŏng blang brơi kơ ƀôn sang ta brơi thâo klă bĕ. Anŭn kâo ƀuh ayŏng kâo tơña mŭk ayŏng. Ơ lah, ơ lah. Kâo mŭk anai, tơlơi arăng mơ̆ kơ gui mơ̆, samơ̆ arăng tui pơm em anai mơ̆, pơm gal mơ̆, pơm blah mơ̆. Samơ̆ ta mơ̆ abih lŏn Tây Nguyên ta mơ̆ Yuan dŏ, tơ Yuan lĕ ta lĕ kích động ñu lĕ, tuyên truyền, xuyên tạc ñu lĕ anŭn lah. Tơ mơ̆ ih blang brơi kơ ƀôn sang, brơi kơ ƀôn sang thâo hluh mơ̆, tơlơi Yuan plư plač mơ̆, tơ Yuan pơdjai met wa ayŏng adơi ta đuaĭ čar anai, đuaĭ čar adih, tơ ayŏng adơi ta anai. Ta dŏ mơ̆ anai ta mơ̆ thơ brơi kơ ƀôn sang thâo hluh, thâo rơđah, thâo klă. Tơlơi anai kâo čang kơ ayŏng blang brơi kơ ƀôn sang ta thâo ƀuh rơđah, hluh tơ. Anŭn kâo ƀuh ayŏng. Ơ lah. Ơ lah. Ơ lah. Ơ lah. Ơ lah. Hiam lĕ. Hiam lĕ. Hiam lĕ. Ơ lah. Ơ lah. Ƀu djơ̆. Ơ lah. Ơ lah. Ơ lah. Ơ lah. Ơ lah. Hiam lĕ. Ơ lah. Hiam lĕ. Ơ lah. Hiam lĕ. Hiam lĕ. Ơ lah. Hiam lĕ. Ơ lah. Ơ lah. Ơ lah. Ơ lah. Hiam lĕ. Ơ lah. Yơh, yơh. Yơh, yơh. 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 Hiam lĕ. Ơ lah. Ơ lah. Ơ lah. Hiam lĕ. Ơ lah. Ơ lah. Ơ lah. Hiam lĕ. Ơ lah. Ơ lah. Ơ lah. Ơ lah. Hiam lĕ. Ơ lah. Yơh, yơh. Ơ lah. Yơh, yơh. Ơ lah. Hiam lĕ. Ơ lah. Yơh, yơh. Yơh, yơh. Yơh, yơh. Ơ lah. Ơ lah. Hiam lĕ. Ơ lah. Yơh, yơh. Anŭn lĕ. Kâo bơni kơ ayŏng lĕ, bơni kơ abih bang met wa khŏm tuan, mơ̆ lĕ ayŏng lĕ, tơm tơlơi hơdră, čang ta gum gôp, čang ta pơlir, lăm kah ană phe djơ̆ kah ană met pơng ôh. Pran thơr mơ̆ ala čar Thái Lan anai krăp hrơi mông ayŏng adơi ƀôn sang, Jrai Việt Pri, lơ̆m mông či abih laih, anŭn brơi ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta bình luận lu bĕ. Đăm mơ̆ Yuan lah, Yuan yơh, ñu mă nhà nước ñu anŭn yơh, ñu lĕ nhà nước ñu thâo pơjing kơ ta, thâo xây dựng brơi kơ ta, tơmơ̆ ayŏng adơi, ñu lợi dụng nhà nước ñu pơjing ană plơi pơjing.